sebedisang makgona tsohle bolokang melao ya dingaka. Makgona tsohle ha se ona ka re hlwedisang tseno tsohle kaofela. Bamamedi ke kopa le nthuse le mphe ditsebe le mmamele ke le jwetse ka sehlahiswa sena se bitsang makgona tsohle le ba qalang ho utlwa ka sona ba tsebe ho utlwa hantle hore na ha re bua ka makgona tsohle na re bua ka eng. Makgona tsohle ana ke sekga sa disiki a shebahala jwang na ke botlo ya boholo ba dithaka di bua ka makgona tsohle e sekwalo se setala ke dithanganyana tsena tse nang le mohele tse tshweu ke gola le kokosho le bolelletse na le tla sheba ka le ba kgonang go sheba tabeng tseno tsa lona tlabe se ntse le bona na makgona tsohle na jwa e ngotse botala bona ka boholo ka tlhabutse kgolo ya ngola sega sa disiki ka boso jwale mola mafunya ngola ka bofubedu ya ba le loko ya monna Parliamentary ya modimo e molo go ngotse Dr. Makwa ka ya moetlo ya ba le ba khoutu expiring date ya ngola ka bofubedu expire 2018 mona na mona mo e bolelang mo ngotse dinomo ka ngola ka bosweu ya ba le ke ya ngola go ke project ya Lesotho ha ona motho ya ka o chitang le mo wa re ka sitse se ke tla se bolela ha hona motho ya ka nna ga o botsana o tshwere ke o etsa phoso motho a ntse ga o botsana go ka makgona tsohle na o lo re ka moriana ke o tshwere ke ga ke re ke tshotse na o ba nna meriana na ya ka e rekiswa dibakeng tse ngata haholo ka gana ya Lesotho ka go go Lesotho lena ka ofela meriana na ka e tletse jwale go tswa jwale go bane o rekiswa le ye meng mo jwale o lo ka wa makgona tsohle o bule bohlokwa ba ona ba makgona tsohle bo le motho yena o kereng kollo o supisa wa hae o sa o tsebeng o jwale o batla gona o tshwere ke eng go tseba ona hae hana na le taba tseno mo jwetse ona o mamele ntho tseno o ipatlela sega sa disiki le makgona tsohle moriana o etsang mehlolo moriana o fitletseng o phekola batho ko ga re bua ka makgona tsohle re bua ka bophelo bo botle ge ha bo bophelo bo botle Basotho ba batho jwale ke kopa ke le fe dinomoro pele ke bua ka moriana wa makgona tsohle dinomoro tse re fumanang go tsona gone ba go makgona tsohle ke 587 bo 3 ba bararo bo 7 ba babedi 587 bo 3 ba bararo bo 7 ba babedi ebe 627 bo 3 ba bararo bo 7 ba babedi 627 bo 3 ba bararo bo 7 ba babedi ke le jwetsa botle ba makgona tsohle le gona wele hle makgona tsohle twa o sebetsana le nna makgona tsohle go ntso bua ka makgona tsohle go hlomola le mafofela o tlwaanye mesebetsi ya makgona tsohle na e lwantsha mofetsi re bua ka cancer ka mefuta yohle ba mamedi ba sa Lesotho le utlwa hantle na ke re cancer ena re se makgona tsohle ya lwantsha ka mefuta yohle ebile jela na ke utlwa lo wa polisa ya polisa e be a tswe ke re taolo ga ke so utlwe a go mo fodile fela jwale ke utlwa ba sebedisang makgona tsohle ba he ga ba ka fitlha bo bophelo bo botle banna re ne re utlwa re na le mokgathala motho wa o tswa o seng o no utlwa o tsekela o na le ga tsieng o utlwa o sa ikutlwe hantle o utlwa o omella o utlwa o tswa fela o lapala ya ga bosibu banna o no makgona tsohle ntho tsena ka o fela ke pale ya maobane di fedile jwale high blood le stroke le bogugusi e ntsha serame ka mefuta le se masapong e hlatswa madi hela madi a sa hloka wena o tla pagela ke seditse ngata jwale makgona tsohle na ha ba tlo bona madi a ditsi hela o ba se kurulu le tlhalo fela le sefahleng o tla shebala ka baka la makgona tsohle e boetse e bula le methapo hela o phela monatla o sebedisa moriana ona le methapo go na le nthena bo dikirempe ba ka mesifeng ka mona o go a kirempa ha o gobetse ka lehlakore na o swa bohatsu ha o fetoa mmele o so hana na makgona tsohle o tlo bona mehlolo ntho tse di ka iphella tseno ke sega sa disiki ke moriana o motle haholo o boisa nyoko le seso ka mefuta yohle bane he seso sena se mefuta ebile bale le a tseba go nyoko le seso ke tsona tse kotsi di mojadi wa disiki tse ngata mmeleng wa wele sebedisa makgona tsohle o thibele ntho tseno bane ke tsona tse tlo o bakela mathata a mangata haholo magopo a teng a tswang ka bothong ka ntle le ka hare hela makgona tsohle na e batle ntho tseno ha e bona le teba nka moriana ona ha o rekile o kgatsehanyane o tlotse leqeba la hao o tlo bona o tla ipona o le jwang